Onora zibá Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r chief Ataullah, ortát Abu Ammar Jununi dóri félai de, iyánor mazé onorar nozoriya hondilla? Añárar ziín Rohingya koum asé, inor nozoriya óilde dinottú dine mane andár ói zaibói. Karon kiyólla hoddé gile Arkanor zobinor mazé ziín Rohingya ókkol accíl, inore bout lamba thaim foijjonto Bormar sorkar buli hoó, Mog buli hoó, ine bout dhoilla bodhoilla genocide gorí aiccé de, en thaimor mazé íbaye añárare, añárar Rohingya koum ókkolottún táibolla ki no accíl, sára no accíl. Dhoilla bodhoilla koum ókkolottún endilla ki ókkol accíl, party ókkol accíl, itará aiyóre nahók zulum goittó de yíanolla buli, zibá Abu Ammar Jununi asé, íbaye control gorí no fari, bordac gorí no fari, ba Arkanor zobinor mazé goli, nizor koumore self defense goráibolla, yá bade hefazoti rakíbolla, íbaye ekkán mahól toiyar gorí, Arkanor zobinor mazé ziyán Rohingya buli hoi nam lokom no accíl, yían duniyar muúntu mane ki gorí diyé, zahir gorí diyé. Okay, go on. Zibá ARSA r chief Ataullah, Abu Ammar Jununi asé, íbare dóri félai de yíanor mazé ki kemfor mazé ziín dónga fazat, hoijja fazat soler, iín ki bondó óibo náki bari aibó? Onora hondilla mone gorór yíanor? Commander in Chief Abu Ammar Jununire dóri félai de yíanor mazé bicí ocánti zahir gorér Rohingya community ókkole. Ar kemfor mazé yó oinno against group ókkol asé de ítara, ítarar dol zibá asé ítara aró ki goríbo? Mamala aró gorom ói zaibó de yíanolla buli aró maincé beca beci ki gorér, dórar. Añárattú yó beca beci ocánti lager, zeén niki híba nái de yíanor mazé. Zibá Abu Ammar Jununi asé, ARSA r head, ibáre dóri félai de yíanor mazé Rohingyar repatriation kiyán óibo fán lager né? Ar repatriation ódde yíanore hondilla gorí goríbo? Ar gorá fordé yíanore hondilla gorí goríbolla onorattú razi bor asé Bangladec sorkar? Zibá añárar commander Abu Ammar zibá asé, ibáye sob somoi saá de añárar Rohingya ziín asé, inore cúndor gorí izzotor sáte repatriation goríbolla. Te añára Rohingya yó sai de ibár zate cúndor gorí añára repatriation óibolla. Te añára fottí uggúa koume sai de mane ki, fottí ekkán añárar koumor ibáye, añárar Abu Ammar Jununi de asé, hókkore ibáye tuli dóre. Ei hísafe añára buzí de uggúa zodi Abu Ammar Jununi zodi no táke de óile, añárar sóhi sáte zeddúr añárattú hók fawon asé, eddúr faiyum buli añára acá no gorí. Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, zibá ARSA r head asé, íbare dóri félai de yíanor mazé onora Rohingyar kemfor maincé ki zahir goittó són? Yíanor mazé onorattú ki hoitó són? Commander in Chief Hafez Ataullah sábore zendilla niki ei Bangladecor mazé gereftar óiye, yíanor mazé kemfor manúic zendilla asé, ine ki gorér? Bicí ocánti ókkol zahir gorér. Ocánti ókkol zahir gorér de, ibár duara añára Arkanor mazé zai fariyum de, Arkanor mazé añárar hók añára faiyum de, yián loi ki accíl? Manúic zai fariyum de, yián acá accíl. Ehón zettún ibáre gereftaror mazé háwla ói giyé, ibá ki kemfor maincé becittú beci ki gorér? Giya ocánti ókkol zahir gorér din bodin. Onora Abu Ammar Jununi dóra háiye de yíanor mazé onora Rohingya hísafe, íba uggúa Rohingya neta hísafe onora ki hoitó són duniyare? Ibáre toratori de asé, eri dibolla. Keno ze niki de asé, añára híba no tákile añára mumkin rasta andár dahá zar. Tóile híba óilde añárar Rohingyar uggúa hero neta. Tóile híbare zodi bon gorí raké tóile añárar mumkin ar iyóm de rasta añára ki no ki ot no fai. Hétolla añára toratorittú toratori Bangladec sorkarore onurod gorí de ki mani, añárar leader gore toratorittú toratori ar giya ki hó eri dibolla.